السلام عليكم. بونجور تو الموند. الوصفه ديال اليوم هي هاد الضفيره المملحه. باش تمشيو فين بقاو معايا باش تعرفوا على المقادير والوصفه. Alors la recette proposée aujourd'hui c'est cette brioche tressée salée. Ne partez pas loin, restez jusqu'à la fin de la vidéo pour découvrir les ingrédients et les étapes de la recette. بالنسبه للعجين ديال البريوش ديالنا ديال اليوم، البريوش المملحه غنحتاجو 300 غرام ديال الدقيق، غنحتاجو واحد المعلقه كبيره ديال خميره الخبز حبيبات بطبيعه الحال الا كان الجو بارد غتضيفوا شي شويه. غنحتاجو بيضه، غنحتاجو 10 سنتيلتر ديال الحليب دافي، غنحتاجو واحد المعلقه صغيره ديال الملحه، وغنحتاجو معلقه صغيره ممسوحه ديال السكر. Alors pour préparer la pâte à brioche salée aujourd'hui, on va avoir besoin de 300 g de farine, une cuillère à soupe de levure sèche de boulanger. Bien sûr, vous pouvez réadapter la quantité de levure, tout dépend du temps, de la température. S'il fait chaud, donc vous diminuez. S'il fait plus froid, vous augmentez la quantité. On va avoir besoin d'un œuf, on va avoir besoin de 10 centilitres de lait tiède, et on va avoir besoin d'une cuillère à café de sel et une cuillère à café rase de sucre. غادي ناخذ العجان ديالنا، غنوضعوا فيه واحد المعلقه كبيره ديال خميره الخبز. On va prendre peut-être on va y mettre une cuillère à soupe de levure sèche de boulanger. On va y ajouter le sucre, غادي نضيفوا السكر et le lait tiède. غنضيفو الحليب الدافئ. غادي نخلطو هادشي شي شويه. On va mélanger un petit peu. On va laisser activer une dizaine de minutes voire moins. غادي نخليوها تتفاعل واحد 5 حتى ل 10 دقائق. ملي تفاعلت عندي كيف كتلاحظوا الخليط ديال الحليب مع الخميره الخبز، دونك ابري كو ما لوفور سي اكتيفي غادي نضيف الدقيق. جو vais ajouter la farine، غادي نضيف البيضه، غادي فقط نطربها واحد شي شويه. دونك جو vais ajouter l'œuf un œuf battu en fait. Je vais battre un petit peu. غادي نضيف الملح، جو اجوتي لو سيل اي جو بيتريغ ما بات، وغادي نعجن وندلك العجين ديالي. ملي تعجن العجين ديالي مزيان، الا لاحظتوا ان العجين ديالكم قاصح تقدروا تزيدوا واحد المعلقه كبيره ديال الحليب. خص يكون عندكم عجين نوعا ما يلتصق ورطب. Donc si vous remarquez que votre pâte est assez dure, vous pouvez ajouter une cuillère à soupe ou deux de lait, parce que tout dépend de la farine que vous utilisez ou de la qualité de la farine. Alors il faut en fait avoir une pâte qui colle un petit peu et qui soit tendre aussi. غادي نديرها، je vais la mettre dans un bol. Je vais la saupoudrer d'un peu de farine. غادي نرشها بشويه ديال الدقيق. فوالا، وغادي نخليها حتى تخمر. je vais la laisser lever dans un endroit tiède. نخليها تخمر واحد المكان اللي يكون دافي. نغطيها. بالنسبه لا غارنيتور او بالنسبه للحشو غادي نحتاج واحد 100 غرام ديال جامبون دو داند. فايت لي تقاسمت معكم الوصفه ديالو. بطبيعه الحال تقدروا تعوضوه الا ما كانش متوفر بالمشري او لا بحاجه اخرى او لا تستغناو عنه. غادي نحتاج واحد 50 حتى 70 غرام ديال الجبن المحكوك. غنحتاج واحد 2 او لا 4 معالق كبار كنفضل باش تجي
ملبس مزيان. 4 معالق كبار ديال الجبن طري، تقدروا تعوضوهم بالقشده الطريه الا كانت عندكم. وغنحتاج من الاعشاب المنسمه، انا هنا خديت لا سيبولات الثوم القصبي. Donc pour la garniture, je vais avoir besoin de 100 g de jambon de daim. J'ai déjà partagé avec vous la recette de ce jambon de dinde. Vous pouvez le remplacer par du jambon acheté ou par autre chose, ou vous en passez et se contenter des fromages. On va avoir besoin également de 50 à 70 g de fromage râpé, 4 cuillères, bonnes cuillères à soupe de fromage blanc que vous pouvez remplacer par de la crème épaisse. Et comme herbe aromatique, je vais utiliser de la ciboulette. وهذا العجين ديالي من مور ما خمر، غادي نخويه من الهواء. انا راه خمريت مزيان. Donc voilà, c'est ma pâte. Après qu'elle est levée, je vais la dégazer et la poser sur mon plan de travail fariné. غادي نحطها فوق سطح العمل ديالي اللي رشيته بشويه ديال الدقيق. فوالا غادي نخويها مزيان من الهواء. je vais bien la dégazer. Ensuite je vais l'étaler sous forme d'un grand rectangle. من بعد غادي نورقها على شكل مستطيل يكون كبير. دائما رشوا الدقيق تحت من العجين ديالكم ولا فوق سطح العمل باش ما تلصقش ليكم عفوا. Donc n'oubliez pas de rajouter s'il en faut de la farine sur votre plan de travail pour que la pâte ne colle pas. غادي نورق العجين ديالي مزيان. ملي ورقت العجين ديالي مزيان على شكل مستطيل، غادي ندهنو بالجبن الابيض اللي عندي. دهنو غير بشويه باش ما تقطعوش العجين ديالكم. Voilà, après que j'ai étalé ma pâte, je vais l'induire de fromage blanc. Vous le faites délicatement pour ne pas déchirer votre pâte. غادي نعمرو كله. تقدروا كما قلت لكم تستعملوا القشده الطريه، تقدروا تستعملوا خليط بيناتهم ديال الجبن الابيض والقشده الطريه. Donc vous pouvez utiliser en fait juste du fromage blanc, vous pouvez utiliser juste de la crème épaisse, et quand vous pouvez en faire un mélange. Moi ici j'ai pas de crème épaisse, انا ما عنديش هنايا القشده الطريه، غادي نكتفي بالجبن الابيض هكذا. غادي نسرحو كامل كله، ندهنو ونعمرو مزيان. غادي نرش فوق منه الجبن المحكوك. J'ai parsemé par-dessus de fromage râpé. Voilà. Voilà. Soyez généreux, c'est très très bon. عرفتوا محطكم كتكثروا الفرماج وكيجي معلك، كتجي معلكه هاد البريوش، كتجي زوينه ولذيذه بزاف. من بعد غادي نضيف طريفات ديال الجامبون اللي عندي، لحم الديك الرومي اللي غنخلي لكم رابط الوصفه في صندوق الوصف. Ensuite je vais mettre les petits cubes de jambon de dinde que j'ai préparé avec vous. Je vais les laisser d'ailleurs
la recette dans la description. وغادي نكمل واحد بالاعشاب المنسمه. انا اليوم غادي نستعمل الثوم القصبي هاد السيبولات. Voilà, je vais terminer par une petite touche de ciboulette. هي انا ما عنديش الطريه. دائما الاعشاب دائما الاغلبيه طريين كيكونوا، اغلب الوصفات الطريين كيكونوا احسن. Moi là j'ai pas de ciboulette fraîche, donc je vais me contenter de ciboulette séchée. Si vous en avez la fraîche, bien sûr, c'est nettement mieux. Voilà. دابا ملي ساليت غادي نبدا نروليها. Donc je vais commencer à rouler ma brioche. هانتوما كيف كتلاحظوا comme ce que vous voyez sur la vidéo. Je vais rouler la brioche sur elle-même. Voilà. غادي نبدا نلوي البريوش ديالي على راسها هكذا هكذا. فوالا غادي نقادها. غادي ناخذ واحد الموس ماضي. جو برون ان كوتو بيان ايغيزي. غادي نقطعها على 3 ديال، غادي نخلي الراس مجموع. Je vais laisser ici 2 ou 3 cm et je vais couper en 3 longs boudins. غادي نحاول نقطع 3 ديال الاطراف اولا 3 ديال كيف قلت لكم. ضروري الموس يكون ماضي مزيان باش تقطع لكم مزيان، لان بعض المرات غتلقاو مع دوك الطريفات لداخل. فوالا je vais couper en 3 ma brioche. Voilà. Et qu'est-ce que je vais faire? Eh bien, je vais commencer à la tresser. ودابا غادي نبدا، كلكم كتعرفوا تشكلوا الضفيره. غادي نبدا نضفر هاد البريوش ديالي. Donc je vais commencer à tresser ma brioche. Voilà. C'est en fait assez simple à faire. Voilà. Je vais souder tout en bas. تنسالي هاد الجهه وغادي نحطها فوق الطاوه ديالي اللي غادي نستعملها باش نطيبها فيها. Alors dès que j'aurai terminé ce côté, je vais la remettre sur ma plaque du four. Ensuite je vais faire de même pour l'autre côté que j'ai laissé souder. غادي ندير نفس الشيء بالنسبه للجهه الاخرى اللي خليتها لاصقه. علاش انا خليتها لاصقه؟ غير باش ما تحلياش وتجيني سهله فاش نطلعها نديرها فوق من طبيعه الحال. الا كنتو غتقدروا ديروها غتقدروا ديروها، يعني ديروها في خطره. فوالا جو في تيرميني مي ديرنيي بو اي جو في سودي. غادي نخليها تخمر غادي نخليها تخمر واحد 20 دقيقه. Donc je vais laisser lever une vingtaine de minutes. Ensuite je vais l'induire d'œuf et de graines. من بعد غادي ندهنها بالبيض ونرشها بالحبوب اللي عندي واللي بغيت اولا بالفرomage كما بغيتو. Vous pouvez la parsemer de fromage aussi râpé. وغندخلها طيب تقريبا واحد 35 دقيقه حتى ل 40 دقيقه في الفران مسخن على 180 درجه. Et je vais la mettre au four, dans un four préchauffé à 180 pour qu'elle cuise pendant 35 à 40 minutes. وصلنا لنهاية الوصفة. نتمنى أنها تكون نالت الإعجاب ديالكم. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. Voilà, ma recette est terminée. J'espère qu'elle vous a plu. Il ne me reste plus qu'à vous fixer le rendez-vous pour une prochaine recette. À très bientôt.